Noj qab nyob zoo tag nrho kuv tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom mloog Hmoob tshua. Nyob li zaj ntawm no kuv kuj npaj tau ib zaj me kwv huam lom zem thiab, uas yog yuav coj los tham rau peb sawv daws tau mloog tsim ua txoj kev lom zem nyob rau hauv kuv tshooj ntawm no thiab. Es vam thiab cia siab tias nej tsoom phooj tsoom ywg tsoom mloog Hmoob tshua txhua leej txhua tus uas caum kuv los ua ntu zus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd nyob li zaj ntawm no kuv kuj yuav muab ib zaj xws li yog phooj ywg zoo npaum twg los yeej kawg ntxeev siab. Yog li yuav muab coj los tham rau peb sawv daws mloog tsim ua txoj kev lom zem. Mas nyob li zaj ntawm no kuj yog ib zaj uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Yog li txhawm kom tsis pub nkim lub sij hawm txuas ntxiv no peb sawv daws los mloog ua ke tau. Nyob li ntawm uas nkawd ob tug phooj ywg xws li yog tus phooj ywg Npis ntawm no thiab nws tus phooj ywg hu ua Lom Xab no. Ces thaum ntawd mas Npis thiab Xab nkawd yog ob tug phooj ywg uas zoo tshaj plaws. Ces Xab txawm tham tau ib tug hluas nkauj muaj lub npe hu ua Mim no. Ces thaum ntawd Xab thiab Mim nkawd txawm sib tham zoo zoo los tau li thaj tsam ntawm ib lub xyoo nyob lauj. Ces niag uas Mim ntawd mas niaj hnub tuaj nrog Xab nkawd nyob. Mas Xab thiab uas Txos nkawd ces yog ob tug me phooj ywg uas zoo tshaj plaws thiab ntag. Ces nkawd txawm tuaj kawm ntawv nyob rau ntawm thaj chaw los yog tias ntawm lub nroog ntawd ntag. Ces Xab tus hluas nkauj uas Mim ntawd no mas lawv sawv daws yeej kawm ntawv ua ke na. Ces nkawd sib tham los tau li ntawm ib tog xyoo ntawd ces Mim los kuj ncawg ncawg Xab, ncawg ncawg Xab tus phooj ywg xws li yog Txos thiab. Ces lawv peb me leej ntawd no mas yeej los noj zaub noj mov ua ke tuab ntws li ntag. Tiam sis mas nyob li ntawm Xab tus hluas nkauj Mim ntawd ces yog tib tug nto nto hluas nkauj rog lawm, tib tug pob ntxws mas chom cees nruj nreem ho Mim mas loj li loj kwv cos xwb. Ua rau yawg mas lam sawv daws lam yog phooj ywg nyob ua ke xwb os. Noj zaub noj mov thaum twg mas yawg yeej tseem ua nyiag ua tav muag ntsia mus xauj uas Xab niag hluas nkauj uas yog nkauj Mim ntawd ntag. Mas tej thaum mas ua rau yawg tawv tuag tawv tuag lawm tsheej tsam li lauj, ua rau qhov tias Mim loj dhau lawm kub siab lug xwb. Lam yog phooj ywg los nyob ua ke xwb, noj mov thaum twg mas yawg yeej tseem ua tav muag nyiag mus xauj nws lub me kwj mis uas ntom nti sib txiv qev ntawd xwb ntag. Ces nyob los tau ntev hnub ntev xyoo lawm lauj, ntev hli lawm lauj, ces ua rau sib swm heev lawm. Ces muaj ib hnub ces uas Xab txawm hais rau Txos hais tias, Ob, hnub no ces uas kuv ib niag dab laug kom kuv thauj nws mus nrhiav nyuj sib nraus lawm puag pem toj siab lawm. Ces yog li ntawd no ces hnub no koj nyob tsev, es nyob tsam tsaus ntuj tej no ces kuv mam los. Es yog tias kuv ho tsis tau los li cas no los koj kav tsij phov hmo noj koj ib leeg koj txhob tos kuv na. Ces Txos los kuj teb Xab hais tias, Ua li mas, yog neb mus no ces kav tsij rau rau siab mus seb tsaus ntuj neb los puas txog. No ces thaum ntawd ces uas Xab txawm hais rau Xab tus hluas nkauj hais tias, Ob, Mim, yog tias kuv tsis nyob lawm no ces tag kis peb twb ho yuav kawm ntawv lawm. Ces hnub no koj tha no ces koj khoom no ces koj tuaj muab kuv cov ris tsho ntxhua tso es tsam ziab ziab kom qhuav tso ib chim uas npawg Txos twb nyob ces kom uas npawg Txos pab yawm. No ces Mim kuj hais tias, Ua li mas ib ntsis kuv mam mus pab ntxhua no. Ces Xab txawm thauj nws niag dab laug los yog nws cov niag kwv tij ntawd mus nrhiav nyuj rau puag pem toj siab lawm. Ces hnub ntawd Txos txawm nyob ntag. Mas lawv yeej tuaj ua ib lub me nyuam tsev nyob kawm ntawv nyob rau hauv ze ntawm lub nroog ntawd, los yog tias nyob rau hauv lub zos lawv tuaj kawm ntawv ntawd. Ces ua cas nyob nyob thaum ntawd ces twb 11 moos lawm, 10 moos 11 moos, hnub ntseg tshav kub kub saud ntag. Ces ua cas Nkauj Mim txawm cia li caij ib lub nyuag lub tees, los yog tias tsheb kauj vab lub thim ntawd tuaj ntag. Tuaj txog ces txawm muab nres txheem rau nram qab tsib taug no na. Ces lawv nkawd lub tsev ntawd no mas yog ib lub uas nyob xu zog rau sab pem uas cov txiv hlob txiv ntxawm lawv tej tog tsev qaum tsev ntawd lawm. Ces lub tsev kuj nyob xu zog rau pem lawm. Ces Txos txawm hais rau Nkauj Mim hais tias, Au, npawg Xab twb tsis nyob lawm koj tuaj tsi os? Ces Nkauj Mim txawm teb rau Txos hais tias, Au, twb yog Xab kom kuv tuaj ntxhua nws cov ris tsho tsam tag kis tsis qhuav, ces ho tsis laib hnav mus kawm ntawv thiab. Yog li kuv thiaj tuaj muab nws cov ris tsho ntxhua rau ib chim koj pab yawm. Txawm hais li ntawd, ces ua li cas nws txawm los mus sau tsuag tsuag cov khaub ncaws ho hnav tib daim me tiab kaus poom txij nkaus qaum hauv caug ua tib tug me ncej puab mas dawb plawv plias rau ub rau no, ho khoov los mus khaws Xab tej nyuag ris tsho saum txaj mas txo zaum ko ko xov tooj ntawm nws lub txaj, nkawd lub txaj ntawd. Ces niag Nkauj Mim los mus khaws cov ris tsho ntawd mas khoov tus twg mas yawg ntsia mas ntuj, ob lub me mis mas dai vias dawb paug xwb, muaj nruj nreem xwb ua rau yawg mas kub siab kawg nkaus li. Ces Nkauj Mim los sau sau tau cov ris tsho ntawd txawm coj mus ntxhua rau tom hav dej lawm. Lub hav dej mas nyob ze rau ntawm nkawd qab tsib taug rau nram hav zog me ntsis xwb. Ces thaum no yawg txawm sawv los mus xam ncig rau ub rau no, ua li cas cov neeg nyob ib cheeb tsam ze ntawd tsis nyob tsev tag lawm, lawv mus liaj mus teb mus hauj lwm tag lawm lauj. Ces thaum no Nkauj Mim txawm mus ntxhua xab cov ris tsho tag, ces thaum ntawd ces Nkauj Mim txawm nqa coj los ziab tsuag tsuag nram uas qab tsib taug tag nrho. Ces Nkauj Mim txawm los hauv tsev ntag. Ces lub qhov rooj no mas, nkawd lub qhov rooj no ces thaum twg koj los lawm ces koj thawb kiag los, koj dhau plaws hauv tsev ces lub qhov rooj yeej rov qab kaw nkaus rau lawm no. Ces thaum ntawd ces Nkauj Mim txawm rov qab los ziab khaub ncaws tag ces txawm los hauv tsev ntag. Ces Txos txawm hais rau Nkauj Mim hais tias, Ntxhua tas sab sab ces los zaum hauv no sib tham ua si ib pliag koj mam pais tsev mas. Ces Nkauj Mim txawm cia li rov qab nkag los hauv tsev txawm los nrog Txos nyob ntag. Nyob sib tham sib tham sib tso dag ib pliag, ces Txos pheej kov xov tooj ces Txos txawm hais rau nws hais tias, Muaj cov no zoo zoo saib lauj. No ces Nkauj Mim txawm hais tias, Qhov twg na? No ces ob tug txawm los saib saib movie ua ke lauj. Saib hauv xov tooj ua ke ib pliag zoj ces Txos txawm cia li tawv tuag tawv tuag ces ua rau yawg kub siab heev rau Nkauj Mim lub me mis thiab ncej qab dawb paug ntawd. Ces Txos txawm cia li muab Nkauj Mim khawm nkaus ntag ces hais rau Nkauj Mim hais tias, Ob, kuv nyiam koj thiab kuv ua tsis tau li lawm ces thov kuv nrog koj pw ib zaug. Ces Nkauj Mim sawv tsees ntiag ntag, Koj txhob li no rau kuv, tsam ib chim Aib Xab los Aib Xab cem thiab yog Aib Xab paub ces kuv twb yog Aib Xab tus hluas nkauj lawm, koj txhob ua li koj rau kuv. Ces Txos hais tias, Tsis ua li cas, tsam no twb tsis muaj neeg lawm ces yeej tsis muaj neeg paub thiab yeej tsis muaj neeg pom. Ces Nkauj Mim nti ces Txos cia li muab Nkauj Mim mos ntho rau saum txaj ces ob niag poj niam ces zoo li luag zog poj niam thiab lauj. Nyuam qhuav mos ntho xwb ces ob nti ob nti ces yawg txawm siv tsij loo tes rau hauv pob tais ces yawg ua li yawg ib tug ntiv tes nkag nplho rau hauv nws lub me qhov uas paum ntawd lawm ntag. Teb ntshe zoo nyob khua hauv thiab lauj, ua rau nws cia li qi muag tauv ho cia li tsis nti lawm thiab ntag. Ces zaum no uas Txos txawm cia li muab nws lub ris ntawd hle loo rau nrad yawm loo tiab ces ob nti ib ej saum txaj ces yawg cia li muab mos ntho rau saum txaj lawm lauj thaum no. Ces Txos cia li lauj rhe txo rab ces ua zoo teb tsim ntuj, hluas nkauj nto nto hluas nkauj lawm thiab mas ntuj, tib tug me nplua mos tsis mos ho xa ua nws phom phoob kub lug rau hauv ces thooj txhij txhaum teb nkag kawg nkaus hauv xwb ces yawg cov me kua ab xub cib ntawd ces twb tag txuas ntsos ho tua tuab ntws rau hauv Nkauj Mim lub cev lawm. Ces zoo nyob tas ib sim neej nrho xa Nkauj Mim ces lub suab me ntsaj thiab lub me nyuam suab ntxim ntxim hlub hauv tuaj ho cia li lub zog cia li ntaug nphaws rau hauv lawm thiab ces ua rau yawg cia li pw tsuam twj ywm lawm. Ces thaum no ob tug sib ntsuas sib ntsuas pa lauj, zaum no ntsuas txaus ces ua rau Txos cia li muab uas niag phooj ywg Xab ntawd tus hluas nkauj ua ib teg li ntawd. Ces ua tas sawv tsees los ces zaum no ces niag hluas nkauj ces cia li quaj quaj lawm xwb lauj. Niag hluas nkauj tab hais rau Txos hais tias nws tus hluas nraug twb yog Aib Xab, Txos tus phooj ywg lawm es ua li cas Txos tseem muab nws ua li ntawd thiab, mas zaum no ntshe nws yuav tsis zoo ua neeg li lawm, ces xyov nws yuav ua li cas li. Quaj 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 ces Txos txawm hais rau nws hais tias yog ua tsis tau txaus ces wb rov qab ua ntxiv xwb yom, ua cas yuav mus khav tag npaum no li, koj ua rau kuv ua tsis tau li lawm no ces nws ntshai lawm thiab ntag lauj. Nws ntshai tias tsam Txos rov qab ua ntxiv thiab no ces nws txawm sawv tsees los nchos nchos pob tw tas nws txawm tias koj mas xuab tshaj plaws li. Ces kev hais kev ncia thiab ces nws hais rau Txos hais tias koj siab phem li, kuv mus tsev los, nyob tsam li uas Aib Xab paub ces xyov kuv yuav ua li cas, kuv tsis zoo ua neeg li lawm no ces ob tug phooj ywg zoo ces Txos txawm cia li muab niag phooj ywg uas Xab ntawd tus hluas nkauj mos aim ib teg li ntawd lawm lauj. Ces dhau li ntawd los ces niag hluas nkauj ntawd txawm ntshai ntshai tuaj ntawm uas Xab nkawd lawm na. Ces yog li ntawd ces zaj ntawm no no ces kuj yog ib zaj uas lom zem kawg nkaus. Ces nyob li tus phooj ywg ntawm no ces nws tau muab nws tus phooj ywg tus hluas nkauj ntawd aim ib teg li ntawd lawm. Ces dhau qhov ntawd los ces ob tug txawm cia li rov qab kawm ntaub kawm ntawv. Ces txog caij phav ntaub phav ntawv ces rov qab los tsev lawm ces txawm cia li nyias sib ncaim nyias mus nyias los lawm li. Ces yog li ntawd zaj me kwv huam lom zem los yog tias sab sij huam kev hlub kuv tsuas muab tham coj los tso tseg txij li no. Es npaj siab peb mam li ho sib cog soj qab mloog nyob rau zaj txuas ntxiv tom ntej mog. Ib tsoom phooj tsoom ywg zoo, ua tsaug ntau.